Horas marihita saluhutna. Di hamuaka manami dohot inanami manang didia pihamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason dohot pangaramotion ni Tuhatta Jesus Kristus. Adoraso tatangihon hata ni Tuhatta jumulu mahita martangiang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut na roha. Ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mu nabi di bagasan Kristus Jesus Tuhatai. Amen. Hata ni Tuhatta nagabe jamita di minggu pa-20 dung Trinitatis 17 Oktober 2020 sada ima natar surat di Evangelium Lukas bidu 10 sada ayat 27 dohot ayat 20 dohot topik minggu tua ni halak na manangihon hata ni debata kebahagiaan mendengar firman Allah. Hujahama dihita songonom mahata ni Tuhatta. Di namakatahon hatai ibana di pagugus sada parupuan sian tonga-tonga ni natoropi maswarana ninnama madok ibana. Mertua ma natumubuhon jala napabagot ho. Alai ninna ibana ma. Mertua ma aka na ubigi hatani debata jala na upehopsa. Ima hatani Tuhatta. Hamuak kadongan sahapor siaon, siapa yang berbahagia? Ima dibain judul ni perikopi di Alkitab khususna tu na dua ayati di ayat 27 dohot ayat 20 lalu. Isi do tutu na mertua. Jala dia do ukuran ni hatuau non. Mertua hoda adong mobilmu ni natudongan. Berarti akan nasumar mobil dang mertua do pebutih. Mertua hoda namar pahopu ho ninna. Berarti akan nasumar pahopu dang mertua do pe. Holan akan namar pahopu itu na mertua. Mertua ngasih kop sudi geleng na ninna. Berarti akan nasosi kop do pe geleng na dang dohono do pe mertua. Gudang do pe tapadok merdumu tu hatuau ni. Sian aka pernyataan ni hatuau ni berarti tergatuk tuha adongon ni sasaha lakido. Sebaliknya molo suarong dope di ibana dang dohono dope mertua. Bohadu tutuate songoni do. Hamak kadongan hupikir sah-sah saja orang berpikiran seperti itu. Molo adong di ibana lalu tadok mertua mai huhilala dang adong nasalah te. Bahola niat tong unang gebe didok na suadong di ibana gebe sumertua ibana. Molo suadong di ibana gebe dohonot tay na sumertua. Na pasti dang haura kita halak menilai hatuaun manang kebahagiaan ni sian sudut ha adongoni. Holani dangi satu-satunya ukuran kebahagiaan. Moloido justru adong doni ida torop donian gelengna. Alai dang bahagia ni ida keluarga. Gudang dunian artana. Alai tongdo say marsak. Tabu-tabu dunian si panganon na. Alai dang bahagia ibana. Buasa alatang bui bi dipangan. Molo dipangan gabi manobo sahitna. Atong taida majo ukuran kebahagiaan mangihutot Tuhan Yesus. Jadi molo tajaha di Matius 5 ayat 31 ayat 10 ima nasomal tabigi didok perhatuan nawalui ucapan bahagia 8 ucapan bahagia. Molo taida disi tuk suadong do disi na bersifat materi.
Na mertua diduk Jesus di si ima na perjulu na pugus todi, na marsak roha, na labok roha, na mauas male mida hati goran, na asiroha, parrohana yas, si bahedame, na pina buru-buru ni halak ala ni hati goran. Tapamana ma, tuk suadong do disi ditaringoti Jesus taringot tu ha adongon. Maksudnya ha adongon ni ya apa yang dimiliki orang, dimiliki seseorang, isarani arta hamoraon, pokoknya na bersifat materi ma. Yang bahagia itu menurut Yesus bukan karena ia punya ini dan punya itu. Walaupun tidak bisa kita sangkal ada orang yang bahagia karena punya ini dan punya itu. Ido asadang disangkal Yesus na nidok ni parupuan na diturpukon. Berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau. Ninna parupuan ni dang apalai pabua guarna, dang apalai pabua burua hirupani. Tapi ada seorang perempuan yang tiba-tiba mengatakan itu kepada Yesus, berbahagialah ibu yang telah mengandung engkau dan susu yang telah menyusui engkau. Mertua ma natumubuhon jala napabagoto ninna tu Yesus. Ya, si ibu itu melihat kebahagiaan itu dari sudut itu. Artinya si ibu ini turut merasakan kebahagiaan ibu yang melahirkan Yesus. Mungkin dia terbayang seandainya ia bisa seperti itu. Tentu sebagai seorang ibu ia bisa merasakan sukacita dan kebahagiaan itu. Dajuk-juk do masih hapianan sesama ina. Ro inata nasada amad do mertua huida. Tuhatta do mangalap burum ninna. Hape iba halak Jawa do mangalap ninna muse. Kajuk-juk di do mulu mangapuli. Huroha say tangis may natai. Alanunga di alap Tuhan burunai. Roma dongan na ina na polosi madok tibana. Mertua huida tuhatta do mangalap. Hape iba tulu buruni iba. Halak Jawa do mangalap sada. Halak Sina. Halak Dayak inna muse. Amuak kadongan isi matutu ina naso bahagia molo sukses geleng nate. Isi masian hita akan natoras na subahagia mamereng aka geleng nai hasea sudi. Lau sebalikna isi siak kita akan natoras na sumahiu pakilalaan na molo sudenggan aka geleng nai. Jadi wajar donani dok ni parupuano tu Jesus. Hita pe ololo madok songoni molo taida da nakipis tarjala malo. Isi manuang bapak nyon danita do. Ay molo hasia de anak niamong dado, alay molo so hasia tu bunisyon. Ninna. Hamak kadongan dang disangkal Jesus hatuaw na nidok ni parupuanon sebagai seorang anak dari seorang ibu yang melahirkannya. Yesus pun bisa merasakan perasaan si perempuan itu. Tapi yang menarik kita lihat di sini adalah Yesus memberi pengertian lain tentang kebahagiaan. Dang disangkal Yesus hatuaw na nidok ni parupuani. Alai didok Yesus muse hatuaw na asing. Artinya Yesus tidak menyangkali kebahagiaan yang dikatakan si perempuan itu. Yesus tidak menyangkali kebahagiaan yang kita sebutkan tadi. Tetapi Yesus menambahkan kepada kita bahwa orang yang mendengar dan memelihara firman Allah pun juga adalah orang yang berbahagia. Makna kebahagiaan itu sangat luas, tidak dibatasi oleh hal-hal yang materi. Dada holan namar mobil na mertua manang berbahagia ate. Nasona puna mobil petong do berbahagia. Naswadok surum ni mobil na tong do berbahagia.
Justru Yesus mengatakan yang bahagia itu ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Mertua mahita, alasanga dope tabigi hatani debata. Hamuak kadongan saha porsiaon, taingok dope tahe di awal-awal COVID-10 di bulan Maret 2020 ya te. Sanga do hita lomos jala lungur hatta. Aladang boy hita marpungu di gereja. Songon na somal. Dang boy hita mar gereja di bagas joro. Alay kol lockdown. Ikom marminggu di jabu, jala marminggu siya jabu. Pitor tabayak ma satikii, dang boy behita mabigi hatani debata marhite jamita. Masa ma pro kontra di tonga-tongata. Alanya ka ibadah online, ibadah live streaming, adong na majalo, alay gudang dotong, naso majalo. Adong do, ya dengan terpaksa, daripada sama sekali tidak marminggu, dang mabigi hatani di batain. Alay dak tobus, dak puas pakilalan na. Alay dak somal hita songoni. Ikut di bagasan gereja idu tahilala mabigi hatani di bata, asa sudap. Jadi mertua mahita alasanga dopeta bigi hatani debata. Jadi mertua mahita alasanga dopeta bigi hatani debata bohama molo lauso buibe alanyaka namasa yesui alanyaka sorimago songonata adupin wai. Dungi mertua mahita ala adong dope nama maritahun hatani debata hati. Buhama mululaw swadong be nama meritahon hatai. Alania kamang doho tamuinang say tatangya kuma asalam martabba si beritahon hatai. Jala mulubui laus doho mahita si parberita. Mertua mahita alasanga dope tabigi hatai. Mertua hita aladang dope ala adong dope nama meritahon hatani Tuhani. Alai mertua amma na mangulahon hatai. Buasa tadok songoni ala torop do holan na mabigi holan na tumangihon. Torop do holan na mamaritahon. Sa songo pacur. Taboto do pacur ate. Holan na mamulus do ay kisya ni bana. Tangadok tinggal di bana. Jala adong do nasongoni. Holan na mamaritahon di bana. Dang do hoti bana makanguluhon berita na binaritahon na. Jadi marberita maju iba hiyama marjamita sahalak perjamita di gereja. Ia jamita ana ima perjamita ni si Yohanes songon na tersurat di Lukas dulu ya 10 sede. Dungi macai tegas malidok perjamitahun. Nomor dua baju di lehoma tu naswadong bajuna ini bana. Jalan na upeop si panganon songonima di bahin. Saya uduk-uduk detok sudi akaruas nama bigi jamitano. Jadi hamuak kadongan lapatanna molo adong dihita dua ikol lehono dosa de tudongan. Nasomarna puna agia a. Say ima diodolhon ibana di jamitanay. Sudi ruasi naubigisa manguduk ko jamita ni perjamitay. Kebetulan yang aku ni perjamito petong do marminggu jala takas do dibagi jamita ni among nay. Dung manang napiga ari duk sipul parminggu ni rupani. Adong maro pangidu-idu tu bagas nasida di pangidu maboras marnida pangidu-ngidon mamitor maditu madihilala geleng ni si perjamita naki dingok ma jamita ni among nay na di gereja mula dong dihamu dua leo kamu ma tu naswado mula dong dihamu si panganon leo kamu tu nahurangan si panganon itakas du dingok dan nakirupan ba dung ro pangidu-idu badilio ni bana matong lama ibana tu dia buru dibuat ma
borasi itur i leom masatonga sian na adong di naside. Te ma lau mangalop pa mauma na botarine. Di de maboras di inganan ni borasi nga morus atonga. Lo nga ngoma nai tang di boto tu dia. Saingo na gudakiad do pidisi. Dungi disukum mageleng na. Ro mageleng na mga lusi. Adong nakipangidu-idu ma. Huida tang adong boras na. Gabi huleo deba siap boras tay. Ninna matu maknay. Dungi ro mau maknay maddo. Basa lehonom mo. Kabapa do maddo di jamitana. Mula dong dihamu dua leo kamu tu halak deba. Alani du gabi huleo no ma. Ninna ma. Ro mau maknay mga lusi. Loak. Dak tu hitai jamitai. Dak tu hitai jamitai ni bapak mi. Tu halakadui. Ninna maknay marupan. Berita merdonga puda mayat ya kamang do tamu inang. Adong do nasungoni. Saya diripu do holat tu halak jamitanai. Habis asitong na ikon tuibana do perjulu jamitai. Asa bui ibana majamitahu tu halak. Alani tang bui holan na manangihon. Tang bui holan na mamaritahon. Iko perjulu do na mamaritahon hatai. Makanguluhon hatai. Ido mabahin margugu jamitana jala martoti. So si Maria dipeop do hatai jala dipahusor-husor di bagasan rohana. Jadi daksai holam manangihon, daksai holam mamaritahon, alai ikosaha do tu namangulahon. Hamuak kadongan molo di doktopi ni mingguta di bagasan mingguon tua ni halak na manangihon hatani debata. Dia ma tua ni halak na manangihon hatani debatai. Hamuak kadongan sahapur siaon adong mamanang napiga taida dison tua ni natumangihon hatani debata. Na parjulu gabi margugu hita mangadupi akan namasa di nguluon. Ima tua na perjulu di hita. Tak pitur murah-murah madili muluru akan namasa. Atik pisuhar-suhar sipata turuhata akan namasai. Ina tua ni dua rukata ni debata. Mangalihon gugu tu hita sehingga nang murah-murah hita madili ate. Na padua hon tua sian hatani debatai ima gabeta boto manirang na dinggas sian naroa. Didok di 2 Timotius 3 ayat 10 hasea do hatai mamudai mamicang pauli-ulihon manugu-nugu di bagasan hati goran asari pas halak ni debata hubas tunasa ulaon nadingkan. Napatuluhon gabeta boto sia dia hita jalanai tu dia hita. Jadi hatani Tuhani songon kompas di ngulut tahun. Itu ani dua kata ni debatai gabeta boto naik tu dia hita. Ra au sugari dang adongi bah olu luan non dak taboto. Tu mak asal memangulu. Inna rupani. Napa opaton tua sian hatani Tuhani ima gabe binoto bersikap jala gabe lam bisuk iba manibangi akan amasao. Au sugari dang adong hatani debata dihita songon kontrol ati buhado gabe manusia na sangat berberhiton. Alai alani hatani Tuhani gabe taorom mamalos najat balos ni najat. Hamuak kadongan gudang do nasuhar-suhar tabering nuaing namasaon sipata juk durohatta naing dunia tabalos aka najah nabina ni jol maitu hita. Alai alanunga mangulu hita di hatani debata gabe tak tubuh bedi hita roha pamaloson. Malah di do hatani Tuhani tu hita molo dihosomi ho unang hosomi ibana baliksa tangyakon haholongi tangyakon ido di do hatani debata tu hita. Jadi tuani do
tuani dua dongi out sugarira danga dong hatani Tuhani madok songoni ati bohadu ujahat tita sianak kajolma na jahatan gudang dopetahe dua sian hatani Tuhani na pasti mertua ma na tumangihon hatani debata jala na upiopsa. Amen martangiang mahita. Moliate madiho Tuhan. Pasu-pasu mahatam no kubigi hami jala suatu may di bagasar rohanami. Asa sulaho katami hami. Dadaholan pananginangi saping. Di bagasan Jesus Kristus martangiak kami tuho. Amen.